ʻAnoʻai kākou e nā manu lele wale e hoʻolalelale ʻia mai nei e ʻāhui mai e ke keʻu nahenahe o ka leo leʻa i ʻona ʻia e nā manu like ʻole o ka ʻāina nei a puni. ʻO ia hoʻi ka pūnua palupalu, kau i ka pūnana pumehana, ka makua makaʻala, paʻa i ka ʻimi mau ʻana i ka pono o kona ʻohana, a me ka manu i oʻo nui aʻe a lāhai wale aku i ka lewa lani e hākilo mai ana i ka nani o lalo nei. E ʻākoakoa like mai kākou i nei hola i hoʻolaʻa ʻia i ka leo aloha o ka ʻāina. Eia lā au, kahi manu lele wale ʻo Puakea. Eia kahi manu lele wale ʻē aʻe, ʻo Hauʻoli. A aia ka ʻekolu o nā manu i lele loa aku ʻo Tuti, ʻaʻole wau ʻike. Lele ʻulolohi nō. Aia lā, lele akula nō ia a i kona hoʻi ʻana mai, hiki ke nīnau aku, ʻeā, he moʻolelo paha kāna. Koe aku i ka lohe ʻia. Pehea ʻoe, he manu hoʻi ʻoe ua pae mai nei, ʻeā? ʻAe, mai ka mokupuni o Hawaiʻi. Ma hea ʻoe i Hawaiʻi? Ma Kona, kēia hopena pule no kēlā hoʻokūkū hula ʻo Kalākaua. A, ʻo ia, a he hopena pule lōʻihi hoʻi kou ma laila, ʻeā? ʻAe. Lohe wau mai ka Pōʻahā. Pōʻahā nō, ua lele māua kaʻu wahine me aʻu i ka Pōʻahā ahiahi, i ka hālau. Ua kōkua wau i ka hālau o Nā Maka Honua Kapiliwale ma lalo o Leimomi Cruz. A. A ʻo ia ke kākau ʻōlelo no KCCN. ʻAe, a he wahine kaulana ma kona ʻano ponoʻī, ʻeā. ʻAe, no laila ua hīmeni wau nona, no kona hālau. A ua maikaʻi. Lele i ka Pōʻahā a hiki i kēia ahiahi, hoʻi mai kēia ahiahi. Ma mua iho o ka papahana nei. Ma, ma mua loa. ʻElua hola ma mua. Oh, ʻeā. Lawa. Lawa ka manawa. Ua lawa ka, ua hoʻomaha liʻiliʻi. Ua hoʻi hoʻi ʻoe iā Kuʻulei i kai. I Kāneʻohe. Kāneʻohe a hoʻi mai. Oh, he manu lele maoli kēia. I Hawaiʻi aku nei au. A ʻo ia? ʻAe, i Hilo au. Hoʻokūkū paha? ʻAʻole loa, no kahi ʻaha mele. Oh, mahalo paha ʻoe no ka mea ua nui nā hoʻokūkū hula i kēia mau Ua lawa wau i nā hoʻokūkū, mahalo. Lawa nō. Ua kono ʻia wau e Kealiʻi Joy, kēlā hoa pili o ka papahana nei, e hele aku i Hilo a hoʻolohe i kāna ʻaha mele. Ua mālama ʻia kekahi ʻaha mele ma Hilo no nā puʻukani ʻekolu, ʻo ia hoʻi ʻo G-Girl Keliʻihoʻomalu, a laila ʻo Kealiʻi Joy, a laila ʻo Dennis Pavao. ʻO Pavao paha. ʻAʻole wau ʻike i ka puana pololei. Pavao, Pavao, wow. Kamaʻāina kākou a pau Pavao, yeah. ʻO kēia, ʻo ia paha. Ua maʻa ʻo ia i ka hoʻokomo ʻana i nā ʻokina ma kekahi mau wahi ua manaʻo wau mai loko mai o kona inoa ponoʻī hoʻi ia. Kala mai ʻaʻole hiki ke kaomi. Hū wale nā ʻano. He hoʻomanaʻo kēia, kekahi um, pepa pipili no ke kaʻa Hoʻomanaʻo ʻoe i kahi hālāwai Kū au i ka ʻokina. Kū au i ka ʻokina. Hana ʻia e kekahi haumāna a, a. Um, Keʻala. Keʻala Kwan ma Waiʻanae. ʻAe, ua pili kekahi i kuʻu puka ma ke keʻena i Mānoa. ʻAe, nani hoʻi. Aka, aka. ʻEā. A no laila, pehea kēlā ʻaha mele? Hemolele. Hemolele. Ua maikaʻi wale i ka ua. Kaulana ʻo Hilo i ka ua. Eia naʻe, ua mao ka ua ma mua iho o ka hiki ʻana aku i Hilo, a ua nani, mōlaʻelaʻe hoʻi. Ua kulu iho ma ke kulu aumoe, a ʻo ia ka hola pono. A hoʻomaka kēlā ʻaha mele i ka hola ʻewalu, ʻaʻole i pau a kulu aumoe. Hola 12. Me he mea lā ʻekolu ʻaha mele, no ka mea, ua Hoʻokaʻawale ʻia kekahi hola ʻoi iki aʻe no G-Girl, Keliʻihoʻomalu, a hoʻokahi hola no Kealiʻi Joy, a hoʻokahi hola ʻoi iki aʻe no Dennis Pavao. A piha kuʻi ka hale o kēlā lumi kalaunu o ka nani loa. Oh. Ua noʻonoʻo wau iā ʻoukou kēlā ahiahi. ʻO ia ka kēlā pō, ka Pōʻalima, ʻo ia ka pō, ka pō mua, ka hoʻokūkū. no nā wāhine pākahi ma Kona, nā kaikamahine pākahi a me ke kūlana kahiko ma kēlā, ka māhele kahiko ma kēlā ahiahi nō. Ua noʻonoʻo wau iā ʻoukou me ka manaʻo, oh, leʻaleʻa paha kēia ahiahi ma Hilo. Leʻaleʻa hoʻi. ʻAe. Ma Kona ua pouli wale kēia hopena pule. ʻO ia? Pouli a ikiiki. ʻAʻole nui ka ua, akā pouli. Kēlā ʻano ikiiki, haiki hoʻi. ʻAe, ʻae. Eia lā. Akā, nui nō ka poʻe. Ma Keauhou, ka hōkele o Keauhou, a ma laila nō i mālama ʻia kēia hoʻokūkū kēia ahiahi. Noʻonoʻo mau wau kēlā hōkele no ka mea ʻaʻole kēlā hōkele i Keauhou. Aia nō ma ka palena, akā ma ka ʻaoʻao hewa aia i kahi ahupuaʻa ʻē aʻe. Minamina, kūkulu ʻia ma ka ʻāina o Pauahi kekahi. A ua huhū lākou. Iā lākou i ʻike ai, ua, ua kapa hewa ʻia kēlā inoa. Ua ʻano, you know, hoka. Ua, ua pā. ʻAʻole hiki ke hoʻololi. Iā mākou i noho ai i laila, ua haʻi mai ka haku, ʻae, you know, nānā ʻoe i kēia palapala ʻāina, aia mākou ma ka ʻaoʻao aku. Ka ʻaoʻao Kaʻū o Keauhou. Eia naʻe. Akā, nani nō kēlā hōkele. A hiki ke ʻike iā Keauhou mai laila aku. ʻAe, nani ia. ʻEhia kanaka ma kēia hoʻokūkū? ʻEhia hālau i komo aku? ʻO, wahi a koʻu lohe ma kahi o 30 paha. Hū. Hewa paha, ʻaʻole au ʻike pono. Akā, wahi a koʻu lohe, ma kahi o 30. Ua piha kuʻi ka hōkele. ʻAe, ʻo kekahi hālau ʻaʻole i noho ma kēlā hōkele, ua noho ma kekahi hōkele ʻē aʻe ma Kona. A hele wale mai. Ka hapa nui ma laila. ʻEā. Ka hapa nui o nā puʻukani, nā hoʻokani pila ma laila. A ua leʻaleʻa. ʻO Ainsley Halemanu a me kona poʻe hoahānau nā nā mea hoʻokani pila no ka hōkele, ʻo ia ka ka house band. ʻO ia kā. Oh, mahalo. Oh, hauʻoli. Leʻaleʻa wale ka pō nei a hiki aku i kēia wanaʻao hoʻokani pila ma lalo i ka lobby. Mea maʻamau ma, ma hope o nā hoʻokūkū hula. ʻAe, hoʻonanea pū. Hoʻonanea wale. ʻAe, ua hauʻoli nō. Pōʻalima ka, ka hula pākahi, he aha ka hana i ka Pōʻaono? Ka Pōʻaono ka um, hula ʻauana. He pākahi. A ka hula pākahi o nā keiki kāne, kala mai, ka māhele ʻauana, māhele kahiko, a me ka hula ʻauana o nā, nā hālau, ka hālau holoʻokoʻa. Ah, a laila ua pau ka hoʻokūkū i, i ka Pōʻaono, a i ʻole ua hoʻomau ʻia. Pōʻaono ka pō nei, ah. hola ʻehiku, ua hoʻomaka i ka hola ʻekahi um, o ka ʻauinalā i nehinei, a hiki aku i ka hola hapalua hola ʻeono paha. ʻO ia. ʻAe, ma ka Pōʻalima ua hoʻomaka i ka hola ʻeono pau i ka mea hola ʻumikūmākahi paha, ʻelima hola. ʻAe, ʻeā. ʻAe. ʻAe, ua kono ʻia māua ʻo Noenoe, no ka mea, ma Hilo hoʻi māua, ua kono ʻia māua e hele aku i Kona hoʻonanea no ka hoʻokūkū. Ua ʻōlelo, ʻelua hoʻokūkū i kēia mau pule ʻekolu i hala iho nei. Ua lawa wau, mahalo, kala mai. Hoʻonanea mau wau i ka nānā aku. A eia kā, ua lohe wau, ua loiloi ʻo Aunty Mae Loebenstein. ʻAe, ʻo ia kekahi luna loiloi. Ma Maui ʻo ia me aʻu, ma Kaleponi ʻo ia me aʻu, a eia kā, ua Puni paha ʻo ia i kēia ʻano hana, kēia kuleana. ʻO ia kāna punahele. Paʻakikī paha ka hōʻole aku. No ka mea, noi ʻia, noi haʻahaʻa ʻia ʻo ia e lilo i loiloi. ʻEā. ʻOluʻolu ʻo ia, ua ʻike wau iā ia. Um, ʻo Ed Collier a me Aloha Deleary, um, Kaniela Akaka, ʻo ia ka loiloi o ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia, Kaniela Akaka. Kania, Kaniela. Kaniela. Kaniala, ʻae, ʻo Kaniala, Kaniela Akaka, ʻo ia ke keiki kāne a ke kenekoa. He kumu ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia? A, ʻaʻole ʻo ia kumu ʻōlelo Hawaiʻi, akā ʻōlelo Hawaiʻi nō ʻo ia. ʻO ia ʻōlelo Hawaiʻi nō. Oh, haʻaheo hoʻi kona makua kāne, ʻeā? ʻO ia paha, ʻo ia hoʻokahi ma kēlā ʻohana i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi paha. Pehea ʻo ia i aʻo ai? Ma ke kula nō? Ma ke kula nui. ʻO ia. Ma mua, ua pili ʻo ia me ʻAnakē Lolena Nicholas mā, kēlā hui. Hoʻomanaʻo ʻoe i kēlā pāleo mua o Ka Leo Hawaiʻi, kēlā pāleo hoʻokahi o Ka Leo, pono paha kākou e noʻonoʻo a hoʻopaʻa hou kekahi. Aia ʻo ia kekahi ma luna o kēlā pāleo. Hoʻomanaʻo wau, mahalo kou hoʻokani pila ʻo ia. ʻO ia ka luna loiloi o ka mahele ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻo wai ka lanakila ma ka ʻōlelo Hawaiʻi? Mea koʻikoʻi ma ʻaneʻi. ʻO, a, a, ʻo ia ka mea, ʻaʻole i hāʻawi ʻia kekahi makana no kēlā māhele wale nō, ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia kekahi māhele paha o ka mea, ka loiloi holoʻokoʻa. ʻO ia, no laila. Kuhi lima, hehi wāwae a me ka ʻōlelo Hawaiʻi paha. ʻO hoihoi kēlā. ʻAe. ʻEā. A, a ʻo kāna hana hoʻokahi, ʻo ia ka loiloi ʻana i ka puana ʻana ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, ʻo ia wale nō. A, inā pēlā, ua komo nō kēlā helu i loko o ka huina nui. ʻAe, pololei. ʻO ia ka, inā pēlā, ʻo wai ka lanakila? Mm-hmm. Kala mai, ua poina iaʻu nā luna loiloi ʻē aʻe. Um, ʻaʻole hiki ke hoʻolaha, kala mai. Poina. Mm. ʻO ia ka hopena, ka ʻelemakule. ʻO ka makua, kala mai, he makua wale. ʻO ka manu lele loa, ʻo ia paha. Ua kākau nō au i nā lanakila i ka pō nei, nā lanakila a pau ma nā māhele like ʻole. A ua poina kēlā ma ka hale. No laila, maopopo iaʻu ka lanakila nui ma ka māhele um, ka ʻauana kaikamahine me ka, ke kahiko kaikamahine. ʻO ia nō hālau mohala ʻilima. ʻO kahi hoa. Kihei. Ah, ʻo ia. Haʻaheo. No ka lākou mele um, kahiko, ua hula ka hālau ke mele ʻo Kona Kai ʻŌpua. Kūpono i kēlā ʻāina. Um, ko lākou ʻauana ua koho ʻia ka mele uh, He Aloha Nō ʻo Honolulu. Oh, mahalo. ʻAe. So, paʻa nā wahi ʻelua. ʻAe. Ua hoʻomaikaʻi iā ʻoukou, ʻeā, e ka hālau. Man, manaʻolana wau ke hoʻolohe nei. I ka pō nei, ua hele au kahi pāʻina ma kēlā hōkele ʻo Royal Sea Cliffs ma Kona. A koʻu hoʻi ʻana, ua kāʻalo wau kekahi lumi a ua hāmama ka puka. No laila, nānā wau ua ʻalawa wale i loko and aia ʻo Mapuana nō a hoʻonanea wale ma ka pūneʻe. No laila, ua kono ʻo ia, hui, mai, mai, komo i loko. Ua kono a ua launa wale, ua, you know, aloha aku, aloha mai. A haʻi wau iā ia, oh, ua nīnau au iā ia, oh, a, a hea ana ʻolua hoʻi ana i hoʻi i Oʻahu, oh, ʻapōpō, ʻauinalā, oh, mai pōina e hoʻā i ka lēkiō i ka hoʻi ʻana i ka hale, hoʻolohe iā Ka Leo Hawaiʻi, e hoʻomaikaʻi ana mākou iā ʻolua. Eia lā. Iā ʻoukou. ʻAe, iā ʻoukou a pau loa. Maopopo iaʻu ʻaʻole hiki ke holomua me ke kōkua ʻole o ka poʻe a pau, ʻeā? Na ka lima o ka mea, ka ʻōlapa, ka hoʻopaʻa, ke kumu, so hoʻomaikaʻi iā ʻoukou pākahi, ʻeā? ʻAe, ʻae. A, ʻo ia. Ua, ua maikaʻi kēia hopena pule. Kala mai, poina iaʻu nā lanakila ʻē aʻe. A, ua nui nō nā hālau i komo ai, ua ʻano nui. A, ʻo wai hou aʻe? Ka lanakila nui, ʻo Hokulani DeRego kekahi o nā lanakila nui. ʻO ia, kēlā ʻeleu, manaʻolana wau e hoʻolohe ana ʻo ia. Ua mālama ʻo ia i kāna hoʻokūkū ponoʻī ma Wahiawā, a laila ua lele aku a komo i ka hoʻokūkū ma Kaleponi, a hoʻi koke mai a komo aku iā Kona kekahi. ʻEleu wale. Aloha nō kēlā ʻano ikaika. A pēlā hoʻi, pēlā hoʻi ka ikaika. Pū nō me kēlā hālau o Kāneʻohe, nā ʻōpio o Koʻolau. Ah, ʻo Malalo Malalo nā Plala, Dela Cruz, Michael me James. Mikaela me Kimo. ʻEā, ʻike, ʻike lihi au iā lākou kahi manawa, no ka mea, kēia mau lā, hoʻomaʻamaʻa lākou ma kahi hale ma ke alanui Mōʻī, pili koke i koʻu hale ma Kalihi. ʻEā. No laila, kāʻalo wau, kalaiwa aku wau ma ke alanui Mōʻī, ʻike wau iā Kimo i loko a hoʻomaʻamaʻa ka poʻe hula. He lumi ʻano nui ma laila. Ma ke kuʻina alanui ʻo Houghtailing a me Mōʻī. Hoihoi. ʻEā. Kāu ʻōlelo ʻana mai pili ana i ka hoʻoikaika kino, ʻeā, he hoa kipa ko kākou kēia ahiahi, a e kamaʻilio ana kākou e pili ana i ka hoʻoikaika kino. Eia naʻe, you know, ua loaʻa kahi leka mai Hilo mai, i ka hoʻi ʻana mai o kuʻu hoa mai Hilo mai, ua hoʻouna mai ʻo Kealiʻi Joy i wahi noi inā hiki ke hoʻokani ʻia kahi mele kēia ahiahi. Ua huki anei ʻoe i ke mele ʻo Ka Malani o Keaukaha? No laila, he makana kēia, he wahi hoʻomaikaʻi iā ʻoe e ke aliʻi a me ka ʻohana, aia nō ma Keaukaha e hoʻolohe nei, a he mahalo kēia iā ʻoukou a pau, ua nani wale nō kēlā hana i ka Pōʻalima. Mahalo hou i ke kono. ʻEā, eia lā. Nani pua ʻala ona i ka ihu e moani nei. Ke aloha iā ʻoukou ma Keaukaha kēia ahiahi. Mahalo iā ʻAnatē Leina Alahaili, ʻeā? Hoʻi paha kākou i kēlā manaʻo o ka hoʻoikaika kino. Eia lā kahi hoa e kīkoʻo aʻe nei kona lima a kuhi aku a kuʻi aku i ka lani. A eia lā, ʻo wai kēia hoa ikaika me ke kino pānānai a nani hoʻi ke nānā aku, koe kēia wahi puʻu ma ʻaneʻi. I neʻi hoʻi ʻoe. Aloha ahiahi kākou, ʻo wau nō kēia ʻo Kahoʻokele. ʻAe, Kahoʻokele Crabbe, kumu kaulana o Hilo a I kēia wā i hala a i kēia manawa, aia nō ma Kāneʻohe ma ke kula ʻo Pūʻōhala. ʻO ia. Eia lā, pehea ʻoe? ʻO ua maikaʻi nō. ʻAʻole luhi ka hoʻoikaika nui ʻana i kou kino. ʻAno luhi, akā. Mea ʻole ka luhi inā ʻoʻoleʻa, ʻeā? ʻO ia nō. ʻO ia ke ʻano o nā kumu kaiapuni pākahi. I kāu ʻōlelo ʻana mai ua hoʻoikaika kino ʻo Pūnani Wilhelm, ua ʻike wau Like nō a like ka ikaika o nā kumu. Eia lā, kuʻu buddy kēlā. ʻAe, waiho ka hilahila ma ka hale. ʻAe, waiho ka palupalu ma ka ʻaoʻao. Eia lā. So, ma kahi hālāwai aku nei ʻoe? ʻAe, ua hālāwai mākou ma Hilo i kēia hopena pule. A ʻo ke ʻano o kēia ʻano hana, ʻo ia nō, pehea ʻoe e aʻo i nā keiki, e? Kapa ʻia kēia ʻaha, ʻaha kūkā, a kai, a kākoʻo kaiapuni. ʻAe, no laila ua kono ʻia nā, nā kumu kaiapuni mai nā moku like ʻole. ʻAe, mai nā moku. Ua ʻike wau iā Manuwai kekahi. Mau nō kāna hana ma Molokai akā ʻaʻole paʻa ke kālā. Ke hoʻāʻo nei ia ma Molokai. Me ka uku ʻole. Mahalo. Me Maui mā, me Kauaʻi. ʻO ia. ʻEhia kumu kaiapuni i hui pū ai ma Hilo? Ma kahi o 15. ʻO ia. Maikaʻi. ʻEhia ka poʻe kumu ma waho o ke kaiapuni i hele mai? ʻO wai ka poʻe kumu a ʻoukou? ʻO. ʻO Kauanoe mā. Kauanoe, Lale, Kalena, Pila, ke kōmike kaulana. Ua aʻo ʻo ʻAnakala Lale i ka hoʻoikaika kino. A ua lele ʻo ia, ua komo ʻo ia i loko o ko mākou hui pū. Hana pū ʻo ia. A kōkua iā mākou me nā huaʻōlelo like ʻole no ka mea, ʻo ka, ʻo nā māhele like ʻole ma kēia hopena pule, ʻo ia nō nā oli, oli, a mele kāhea, mele komo, a hoʻoikaika kino, hoʻokāhuli aupuni, kāhuli aupuni, a me, mea? Kēia. Ka pehea e wehewehe ai kēia papahana, ʻeā? ʻO ia kahi papahana nui kēia, ka manaʻo pehea e wehewehe ai i nā papahana. ʻO ia nō. Ua hele mai ʻo Lilikalā Kameʻeleihiwa. ʻAe, maikaʻi nō. Ua hauʻoli nō hoʻi wau e lohe kāna hoʻi haʻiʻōlelo e pili ana iā Liliʻuokalani ma kahi o Hoʻokahi hola me ka hapa paha kāna haʻiʻōlelo e pili ana i ka poʻe maikaʻi, ʻo kākou kēlā, ka lāhui Hawaiʻi, a me ka poʻe maikaʻi ʻole. ʻO mākou kēlā, ka poʻe ʻaʻole. ʻAʻole, ka, ka poʻe kōkua kākoʻo iā Liliʻuokalani i kēlā wā. Kala mai iaʻu, kala, makemake wau hoʻohenehene iā ʻoe, kala mai. Ua hoʻāʻo ʻo ia e pohu iaʻu mai ka ipu leo i ʻole au e ʻōlelo aku i kaʻu ʻōlelo akawale. Ua mālama ʻo Lilikalā Kameʻeleihiwa i kēlā māhele hoʻokāhuli aupuni. ʻAe. Ua maopopo iā ʻolua ke, maopopo iā kākou a pau e hiki mai ana kēia, kēia hana, kēia mea kūikawā. Kēlā manawa, a no laila, he kumuhana nui kēia na ʻoukou kumu, ʻeā, i kēia mau mahina, hoʻokahi mahina i koe. ʻOi wale. Ua haʻi, haʻiʻōlelo ʻo ia iā mākou e pili ana ka hoʻomaka ʻana o kēia, kēia, no kēia wā, ka poʻe i mea kākoʻo iā Liliʻuokalani, nā mea like ʻole. e pili ana ia pehea. Pehea i kupu ai kēlā, kēlā ʻino, ʻeā. ʻO ia lā. Kēlā ʻano. Pehea, ua hoʻomākaukau ʻia kekahi mau haʻawina na ʻoukou kumu i hiki ai iā ʻoukou ke aʻo i loko o ka papa a pehea ana ʻoukou e aʻo ai i nā kamaliʻi? Ua haʻiʻōlelo wale ʻo ia iā mākou e pili ana i. kēlā wā. Akā ua mālama ka Hale ka, ka Hale Kuamoʻo i i mea puke e pili ana i nā mele like ʻole i haku ʻia e Liliʻuokalani a me nā mele like ʻole e pili ana i kēlā wā, like hoʻi me E Nā Kini a Kulāiwi, he mele hou kēlā na Lale i i haku, Nā Aliʻi, Nāwahī, nui nā mea like ʻole i paʻi i Nāwahī o ka lani. Nāwahī o ka lani ʻo Puʻu. ʻO ia kēlā hoa kūkā o Liliʻuokalani. He mau mele hoihoi e pili ana. Kala maila. Kēia puke, paʻi ʻia e ka Hale Kuamoʻo. ʻAe, manaʻo wau. A inā makemake kekahi kumu ʻē aʻe, kekahi kumu i aʻo ʻole i ke kula kaiapuni kēia ʻano puke, hiki ke kākau a noi i kekahi kope? Manaʻo paha wau ʻo ia ka hana. Leka aku iā Hale Kuamoʻo ma Hilo, ma ke kula nui o Hilo, a laila noi. Oh, he manaʻo maikaʻi. Maikaʻi kēia no nā kumu ʻōlelo Hawaiʻi like ʻole a pau, nā kumu a pau. Hoihoi. Hoihoi. A. Eia lā, e pehea kēia hana ʻē aʻe, ua, he aha, he aha kēia i pili iā Kuhiō? Kala mai Palala, ʻaʻole wau hele i kēlā māhele akā. A, hoka. ʻO ia ke kumu, a manaʻo wau ua mamake ʻo Pila e haʻiʻōlelo iā mākou e pili ana i kona pili iā Liliʻuokalani i kēlā wā. a a me nā mea i hana ʻia ma hope o ke kāhuli ʻana o ke aupuni. Ua hele ʻo ia i Wakinekona a kōkua. Ua ko, ia pili kona koko a iā Liliʻuokalani, no laila, ua mamake lākou iā mākou e, e mea, hoʻomaopopo nā mea like ʻole ma mua o ke kāhuli ʻana, ke kahu, hoʻokāhuli ʻana i ka wā o Liliʻu, a laila nā mea, nā makahiki ma hope o, o kāhuli ʻana o ke aupuni. ʻO ia hoʻi, hoihoi, ua, ke nānā nei au kēia papahana a ʻoukou, kēia mau hana a ʻoukou i hana ai, nui nā mea hoihoi. He aha ka manaʻo o kēia ʻūlū ukana? Halihali u a mea kiʻi kou ukana a hoʻi. ʻUlū, kēlā ʻano ʻulu. ʻAʻole maopopo. Hoihoi. ʻAʻole wau ʻike. Eia lā. A kēia hana, ua hana ʻelua manawa kēia lele ʻanuʻu, ʻo ia ka hoʻoikaika kino ʻana. ʻAe, ʻo ia ka mea hoihoi paha, hoihoi ʻole paha iā mākou. Hoihoi? No ka mea, nui nā huaʻōlelo hou i pili i kēia papahana. Nui nā manaʻo hou, nā huaʻōlelo hou e pili ana i ke ʻano hana hou, kapa ʻia ʻo lele ʻanuʻu. Aia kekahi papa, he ʻanuʻu kēlā. He ʻanuʻu, he keʻehina. Inā maopopo iā ʻoukou, inā piʻi aʻe ʻoe i ke alapiʻi, ʻo kēlā mea mua, he keʻehina kēlā, he ʻanuʻu paha. A so ʻo ia, ʻo ia kou wahi e hana ai i kēia papahana. ʻAe, ʻo ke kumu o kēia ʻano hana, hoʻoikaika me ka maikaʻi a hoʻomaikaʻi i ke olakino o nā keiki. Ka wā ma mua, he mea maikaʻi kēlā no ka poʻe o ka wā kahiko. Kēia mau lā, he ao hou kēia, akā ʻo kēia he mea ʻano hoihoi ana i nā keiki. Ke hele ʻoe i ka hale, hoʻoikaika kino a, a hana kēia. Paʻahana loa. A kēia kahi mea e hoʻoikaika ai i ka, a, e hoʻoikaika ai ka puʻuwai, ʻeā, ka pauma ʻana i ke koko i loko o ke kino, ʻeā, me ka mākala pū. ʻO ma hope pono o kēia hoʻomaha iki, hiki paha ke wehewehe mai, ʻeā, a hōʻike mai iā māua ʻo Hauʻoli, he pono paha kēia iā māua. Eia lā, me ka mahalo iā Grace Pacific no ka mea na lākou hoʻi e kākoʻo mai nei. Eia ka hapalua. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. ʻAe, eia hou kākou ma Ka Leo Hawaiʻi. Hoi. Mākaukau wau. Mākaukau ʻoe. ʻAe, ua, ua kani ke kelepona and aia nō ʻo Puakea ma ke kelepona me kēia kekahi hoa kūkā kēia manawa. No laila, ʻo kāua, kēia, maikaʻi paha kēia māhele o kēlā hālāwai, noʻonoʻo wau, ua hoʻomanaʻo wau kekahi paukū i i heluhelu ʻia ai ma loko o ka nūpepa ʻo Ka Hale Kuamoʻo, kēia kauwela, ua mālama ʻia kekahi papa no kekahi mau haumāna, kekahi mau kumu o o ke kula kaiapuni ma kēia, me kēia kumuhana, ʻo ia nō ka hoʻoikaika kino. A ua noʻonoʻo wau, maikaʻi kēia, no ka mea, ʻike wau i kaʻu poʻe keiki kēia mau lā, ʻokoʻa kēia au and a, a, ʻaʻale ia he mea nui ka hoʻoikaika kino ʻana. Ko lākou hoʻoikaika kino, hāpai wale i kēlā remote a hoʻā i ke kīwī, nānā kīwī wale nō. Nānā kīwī. ʻO ia nō, a hāpai i ka ʻō me ka puna a ʻai a pāʻina, ʻo ia wale nō ka hoʻoikaika o kekahi mau keiki, ka hapanui o nā keiki i kēia wā. No laila, pehea i kōkua ai ke kēia papahana, kēia papa iā ʻoukou e nā kumu, nā kumu o ke kula kaiapuni i mea e aʻo i nā, nā keiki? ʻAe, ʻae, ʻae. Hoʻolohe mai. Ua maopopo iā ʻoukou a pau, Aia nā kumu like ʻole ma nā mokupuni like ʻole e aʻo nei ka ʻōlelo Hawaiʻi ma o ka ke kula kaiapuni, and ua mamake mākou e mālama kēia māhele no nā keiki i ka wā hoʻoikaika kino. Ma o ka ka maopopo ʻole ʻana paha o nā huaʻōlelo i i haku ʻole ʻia, ua ua haku hou ʻo Hale Kuamoʻo kēia mau papa huaʻōlelo no nā kumu e hana ai ma ka ma ka lumi papa a aʻo i nā keiki kēia mau mea. ʻAʻole hiki iaʻu ke heluhelu nā nā mea a pau, ka mea, ma kahi o ʻelima paha pepa kēia, akā hiki iaʻu ke ke hoʻokomo koʻu manaʻo e pili ana kēia. ʻO ka mea nui, pono ʻoe e mālama kekahi hale e hiki ke hana ai kēia ʻano no ka papa. Maikaʻi ka hale hauki paha, a i ʻole ma loko o ka lumi akā, you know, pono ʻoe e mālama kekahi lumi nu, he nu, he nui. He nui. E hoʻohana ʻia kēlā papa, he aha kēlā papa lele au nuʻu? Lele ʻanuʻu. Lele ʻanuʻu. E kapa ʻia kēia ʻano hana lele ʻanuʻu. And ʻekolu māhele ma lalo o kēia ʻano hana, ʻo ia nō ka māhele mua, māhele hoʻomālō. ʻO ia ka hoʻomaka ʻana. Hoʻomākaukau kou mākala e hana ai kēia ʻano hana. And ʻano mālie nō ka līpine, mele hoʻoikaika, kēlā ʻano hanu mai a hanu aku. Kēlā ʻano. I ʻole e hoʻomaka wale a ʻeha auaneʻi ka mākala, ʻeā? E pololei. He pono kēia. Yeah, ʻo ia ka stretch, ʻeā, kou mākala, kīkoʻo aku a He aha kēlā huaʻōlelo? Ka hoʻomaka ʻana? Hoʻomālō. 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 And ma kahi o 17 mau hoʻoikaika kino ʻana ma lalo o kēia māhele. A kimo, lele, ʻaʻole, he aha, kau kou poʻo, kau iho nō kou poʻo, a laila hele i, hele i. Kau i ka, kau i ka ʻauwae ma kou mauma. Mauma. ʻAe. So, me ka manaʻo e kūnou iho a kau ka ʻauwae ma kou mauma, a lele kīkoʻo aʻe, a he aha lā, nānā ka maka i luna loa. Wili poʻo, wili kou poʻo a puni kou ʻāʻī, puni kou poʻohiwi, ʻēheu. ʻAe, he aha kēia ʻēheu? ʻĒheu. Ua, ua maikaʻi nō kēia mau manaʻo i haku ʻia e Hale Kuamoʻo no ka mea, ua pili kēia mau huaʻōlelo, ka hapanui o kēia mau huaʻōlelo me, me nā hua, me nā holoholona a i ʻole kekahi mea e hiki iā mākou ke hoʻopili. I maopopo ʻia e nā keiki. No laila, ʻo kēia huaʻōlelo ʻēheu i mālama ʻia ma lalo o kēia māhele hoʻomālō, hāpai kou poʻohiwi i luna a iho nō. A kou mau lima ʻano like me ka ʻēheu o kahi manu paha. O kahi manu. E wili poepoe nā poʻohiwi i hope a i mua. I hope a i mua, i luna a i lalo. Ke lea. I ʻō i ʻaneʻi. ʻAe paha. A kuʻi lima, wili, wili lima, nā kuʻe ua maikaʻi nō. And kēia ʻano hana, ʻo ia nō kuʻu punahele ma kēia ma, uh, māhele. ʻO ia nō ka ʻAikupika. Kamaʻāina ʻoe me kēlā mele palisa. ʻAe, ʻae, ʻae. Ma ka paukū, hele ke kēia wahine i ka pāluna ma. ʻAikupika. ʻAe, ʻae. And ke hana ʻoe kēia ʻano hoʻoikaika kino ʻana, hoʻākea kou lima ma ka ʻaoʻao a hana, hana e like me kekahi, ʻo wai kēlā? Ka po, ka poʻe ʻAikupika. ʻAikupika. ʻAe, ʻAikupika. Mai, mai ka ʻaoʻao. ʻAe, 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 pololei. Pololei. Maikaʻi kēlā. ʻĀpai. Ua pili nō kēia mau huaʻōlelo i ka hula ʻana kekahi. ʻAe, ʻae. Ka māhele lua, a laila hoʻo, hoʻololi ke, ka lipine, eh? And hoʻomākaukau ʻoe e lele i loko o kēia māhele lua, hoʻoikaika kino. So, wikiwiki nō ka, ka, ka mele. He nīnau kaʻu, me kēia mau huaʻōlelo hou ma, me kēia lele ʻanuʻu, loaʻa aia kekahi uh, lipine me nā mele like ʻole i hoʻopaʻi ʻia, i ʻAʻole hoʻopaʻa ʻia. maopopo loa iaʻu. ʻO nāu nō, na ke kumu e koho i kekahi nā mele kūpono. ʻAe, ʻae, hoʻopaʻa ma kekahi lipine aʻe. A laila na mākou e mālama nā mele like ʻole. Pehea ʻoukou i hana ai nā kumu i kēlā manawa, kēlā hoʻoikaika kino? Ua, ua hana ʻia me kekahi mau mele, kekahi lola. ʻAe, na Hale Kuamoʻo i, i, i hoʻopaʻa a hoʻokomo ma ke mikini wale nō. Hoʻokahi uh, lipine wale nō. Oh, hana kope wale kēlā lipine. ʻAe, hiki nō, hiki nō. No nā kumu a pau. ʻAno lōʻihi palala. Oh, ʻo ia. ʻAno lōʻihi ka māhele mua ma kahi o 25 minuke. Hoʻi, hoʻoma, hoʻoma, uh, hoʻomākaukau kou mākala. A hapalua hola ka, ka māhele lua. Oh, ʻaʻole lawa nā, ka manawa no nā kumu i loko o nā papa. ʻAe, ʻae. So, pono ʻoe e noʻonoʻo ma mua o kāu papa, ka lōʻihi o kāu papa paha, and ʻehia mau minuke e hiki ke, yeah, mālama. Aia nō ia i ke kumu. E, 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 Ka lōʻihi. Ma ka māhele mua, kapa ʻia ʻo ia nō ka, ka māhele hoʻoikaika kino, māhele lele ʻanuʻu, ua pili nō ka hoʻoikaika ʻana me nā manu like ʻole, kekahi holoholona ʻo ia nō ke kake, a no laila pono ʻoe e lele ma luna o kēia ʻanuʻu, kēia papa mea, a laila holo me kou wāwae, a laila helu me kou ʻōlelo ʻana, ʻekahi, ʻelua, ʻekolu, ʻehā. So hele ʻoe ma luna o kēia ʻanuʻu a hoʻi, a hana hou, e like me kekahi pā, e like me kekahi hula, just kāhea, pā, a i ʻole lele maʻamau, a laila ka, ke kāhea ʻoe i kekahi kauoha, kekahi kāhea, a hoʻololi ʻana mākou, nā keiki, kākou, i kēia hoʻoikaika ʻana. ʻAno hoihoi loa, hoihoi. Na, pehea kēia, kēlā papa? He aha, he aha ka huaʻōlelo no kēlā papa? ʻAnuʻu. ʻAnuʻu, ʻo ia ka ʻanuʻu kēlā papa. Ua manaʻo wau, ʻo ia nō kekahi, kekahi hale, ʻaʻole, ʻaʻole maopopo iaʻu, kekahi uh, uh, hale ma ka, ma ka heiau, ʻo ia koʻu manaʻo ma mua o koʻu hele, ʻaʻole, akā ʻaʻole kēlā, ʻae. ʻO ka ʻanuʻu kēlā mea i kūkulu ʻia ma ka heiau me nā, nā pou lāʻau a kū ma kekahi ʻaoʻao me nā, nā, ʻO ia nō ka me nā ʻanuʻu. haka o luna. Kahi manawa wahī ʻia me ka, me ke kapa. A i ka manawa kūpono o ka makahiki wahī ʻia o waho me kēlā kapa a ʻike ʻia i kekahi o nā kiʻi kahiko. So ʻo ia ka manaʻo he, he ʻano keʻehina. Keʻehina. Paʻa nō kēia, kēia ʻanuʻu, ʻaʻole ia, ʻaʻole like me ka papa hehi paha, yeah. ʻAʻole, ʻaʻole. Like me ke keʻehina mua o ke alapiʻi. E, ʻEhā. pololei. Pēlā, he mau ʻīniha wale nō ke kiʻekiʻe. Ma kahi o ʻekolu ʻīniha mai ka papahele a i luna. He nīnau kaʻu e ka hoʻokele, me kēia papahana, ke noʻonoʻo nei au, hana ʻoukou i ka peku iki, ʻo ia kahi, ka mea mua o kēia māhele o waena. A ka lua o ka hana, he hele peʻa, ke kolu he hehi maʻamau, kēlā ʻano kaʻi kekahi ma hope o kekahi. Aia anei kekahi hoʻomaha i waena, a i ʻole, ʻAʻole hiki he iā aku? ʻoe ke hoʻomaha. A, ʻŌlelo ʻo ke ia. alakaʻi, ke hoʻomaka ʻoe, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke kū. Hoʻolohe wale nō i ke alakaʻi, ka, ka hīmeni, inā makemake ʻoe e hoʻomaha pono ʻoe e holo iki a puni i kou ʻanuʻu, e like me kēia. Akā, mai kū wale. A, manaʻo wau ma ka wikiō a, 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 ka, a lākou ma ke kīwī, a, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke kū. ʻAe, ʻo ia ke ʻano. Like, No ka mea. like paha kēia me ka hoʻomaʻamaʻa hula, ʻeā? Kū nā haumāna a hoʻopaʻa ke kumu i ka ipu a hea aku ʻo ia i kāna mau kauoha, hela, kahiki, ka holo, he aha, ʻuehe, kēlā ʻano mea. ʻO ia. ʻAʻole loa ʻoukou haumāna e hoʻomaha iki, ʻeā? Inā kamaʻāina ʻole ʻoe me kēia ʻano hana, ʻaʻole ʻoe hana mua akahele ke makemake ʻoe e lele i loko o kēia ʻano papahana. Ka, kekahi o, o mākou, ua mai, ua kamaʻāina loa kēia ʻano hana. Oh, no ka mea he ʻōlapa ʻoe, ua maʻa ʻoe i ka hoʻomaʻamaʻa hula, ʻeā? No laila, maʻa ʻoe i kēlā lohe wale i ka leo hea o ke, ka, ke kumu a hahai wale, hoʻokō. He hana hou kēia no nā keiki a ʻano hoihoi ke ʻike ʻia. ʻAe. Maikaʻi. Hoʻomanaʻo wau i ke komo ʻana i ka papa i mālama ʻia e Nālani me kona kaikuaʻana, kahi kauwela. A mea mai ʻo ia, A, pono, inā he ʻōlapa maoli ʻoe, pono ʻoe e hula no ʻelua hola me ka hoʻomaha ʻole. And ʻo ia kā lāua i hana ai i kēlā lā kēia lā mai ka, mai ka hoʻomaʻamaʻa a kū iki a hea aku i kahi mele a hula aku a hula hou a hula hou a hula hou a kahe ka hou, a pēlā hoʻi kēia ʻano. No, hoʻokahi hola me ka hapa ka lōʻihi o kā ʻoukou hana. ʻAe, ma kahi o hoʻokahi hola me ka hapa, akā ka mea nui, mea mai ʻo ʻIwananiʻole iā mākou, mai poina, hanu, hanu i nā manawa a pau. ʻO ʻIwanani ke kumu. No ka mea, ʻano, ua ʻano like. E, pololei. No koʻu wā ʻōpio, ua I kekahi papa hula, ua komo au kahi papa hula ʻo ʻAnakē ʻo Mililani Allen ke kumu and ʻo ia kāna kauoha iā mākou nā haumāna e mai poina e hanu. No ka mea kekahi o mākou ke hoʻomaka ka hoʻomaʻamaʻa, poina e hanu a paʻa ka hanu e. Maʻule auaneʻi. Hele a polū ka maka a hāʻule iho. Maʻule i ka papahele. No, no, no ka mea, ke hoʻomaka ʻoe i kēia ʻano hana, aia ʻoe e hana nei kēia ʻano hana me ka hauʻoli, me ka, me ka ʻakaʻaka, me ka leʻaleʻa, a kekahi o ka manawa, poina paha ʻoe e, e, mea. E hanu pono. E hanu pono. E hanu pono. ʻO ia kahi mea o ka hanu pono, ʻeā, me kēlā mai ka manawa. ʻEā, hoʻohana i ka manawa, ʻo ia kēlā ʻāpana ma waena o ka ʻōpū me ka ʻakemama. ʻEā. No laila, ma lalo o kēia māhele lua, ua like nā huaʻōlelo me ke ka hana o nā nā manu. ʻO kaʻu punahele, ʻo ia nō nā manu ʻelua, hehi nūnū. Kau ʻoe ma luna o ka ʻanuʻu e like me nā wāwae, ka hele wāwae ʻana o ka manu nūnū. ʻEā, me ka, me ka manamana wāwae nui e pili ana kekahi i kekahi, ʻeā? Like me, like me kahi poʻe i ʻike ʻia e hele ana ma ke alanui, a pili nā kuli, pili nā kuli ʻelua, a pili nā wāwae ʻelua. ʻAno, ʻano ʻeʻepa nō ke, ke nānā aku. Akā, he, he māhele maikaʻi ia no ke kino, ʻeā? E, e, ʻAe, e. pololei. Nā māhele, a nā mākala ma kou ʻūhā. A inā hele a he aha lā, a ʻeha paha ka wāwae i kēia hana, hiki ke hana i kāu punahele ʻelua. He aha ka lua o kāu punahele ma ʻaneʻi? He koloa. ʻAe. So wehe, ʻano wehe ʻoe i kou wāwae. ʻAe. A laila kau ma luna o A pili ka hope o ka wāwae kekahi i kekahi, aia ka manamana wāwae e kū ana ma nā ʻaoʻao. ʻAe. ʻIke ʻia kekahi kanaka pēlā kekahi e holo ana ma ke alanui. Maopopo iaʻu kēlā ʻano. And hele, a hiki iā ʻoe ke hana ma mua o ka papa, a hiki iā ʻoe ke hele a puni, ua like hoʻi me, me uh, Ke hōʻike mai nei ʻoe iā mākou, a he maikaʻi. Kēlā ʻano, kēlā ʻano wāwae mai ka poʻe holo mau i ka lio. E. E ka holo, holo ka. Pololei. Ke kū nei au ma kuʻu manamana wāwae no ka mea, he, he ipu leo kiʻekiʻe kō hauʻoli. E, e, e. Inā kū au, a, oh, mahalo ke Akua. Kokoke loa kēlā ʻano huki i ka mākala i ke kū nui ʻana. ʻO ia ke ʻano o nā kumu. Now, eia lā, kuʻu mea i lohe ai maiā ʻoe, ka hana maʻalea a ka Hale Kuamoʻo iā ʻoukou kumu, Hele ʻoukou i Hilo no ka hālāwai, a maopopo iā kākou a pau ke ʻano o nā hālāwai kumu. Hana nui ʻoukou a pau ke aho, a laila, hele i ka pāʻina. E. ʻEā, a ua ʻike wau iā ʻoe i ka pāʻina i ka Pōʻalima. ʻAe. Hola ʻehā, ua hoʻi hoʻi kākou i ka hale, ʻeā. ʻAe. A ala kakahiaka nui, pehea ʻoe i ka Pōʻaono e te hoa? Ua hoʻomaka, ua, ua maopopo iā ʻoe, ua hele lohi wau. ʻAe. No ka mea, no ka mea, ʻAʻole i lohe, ua manaʻo no ka au i mea, lele ma ka, ma ka hōkele ʻo Waiākea, ʻaʻohe kelepona, ʻeā? So pono kekahi E hele kino kiaʻi mai e, a. ʻae, kīkēkē ma ko, akā ua poina ʻo ia e kī, kīkēkē ma. Ma ka puka. Ma ka puka o kaʻu lumi. Oh, no laila nāna ka hewa. ʻAe. Mahalo. No laila i ka hola ʻehia ʻoe i ala ai? Ma kahi o hapalua hola ʻewalu. Ka ua hoʻomaka hapalua, uh, hola ʻewalu. Kala Ua mai. hoʻomaka ka ʻaina kakahiaka i ka hola ʻehiku, ua lohe wau, ua maopopo iaʻu. Akā ʻaʻole pilikia. Ia, i ka Pōʻaono, a ua hana ʻoukou, Pōʻaono, ʻAe, ua hoʻomaʻamaʻa mākou ʻAe, ma ka hale hoʻoikaika kino o Spencer. He aha kā ʻoukou hana i ka pō Pōʻaono, ua pāʻina hou? Noho wale nō kūkākūkā e pili ana i nā mea i, i. I hana ʻia. I hana ʻia. A ua hoʻi i ka hiamoe i ka hola ʻehia. Ma kahi o hapalua hola 12. No laila, ua mākaukau loa ʻoukou i ke kakahiaka Lāpule i ke ala ʻana aʻe i ka hola ʻehiku, ʻeā? E, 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 e. A ua hiki aku ʻoukou i kēia lumi no ka, a ka hana mua o ke kakahiaka. Kēia kakahiaka nui. A, Wahi a kēia, aia ka ʻaina kakahiaka i ka hola ʻeono. Ia palaoa wale nō ma ka lumi o Kauanoe. A laila. Kope wale nō me ka palaoa. Mahalo. A laila, i ka hola ʻehiku, i ka hola ʻehiku, ua ʻākoakoa ʻoukou kumu, a ua ʻōlelo lākou. Maopopo iaʻu, makemake ʻoe iaʻu e ʻōlelo i ka moʻolelo e pili ana i ke kakahiaka. Ua hana wikiō ʻoukou. E, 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 e. ʻAno mea, ʻano kolohe lākou. ʻAʻole. He hana maʻalea. He hana maʻalea. Maʻalea. Kala mai. No laila, ua, ua ʻōlelo ʻo ia i ka pō nei, mai poina, mai poina, he aha? Poina i ke aha? Mea, mea, mea mai ʻo Keiki, paʻi kiʻi wikiō ana mākou iā ʻoukou i ke kakahiaka nui. ʻO ia! ʻO ia kā. ʻO ia kā. Ma ka hoʻoikaika kino ʻana. ʻAe, ʻakahi nō mākou i maopopo kēia ʻano hana i nehinei, e mamake ʻoukou, well, you know, maopopo iā ʻoe ka, ka, ka ʻōlelo ʻana o Kauanoe mā, no nā keiki kēia, mai poina. ʻAe. Akā, e, mea, e hoʻomāhelehele ana nō hoʻi mākou, kaʻana ana mākou i nā wikiō like ʻole. Me nā kumu like ʻole o ka ʻāina. Me nā kumu like ʻole. Aia ma kēia wikiō, ʻO mākou, me nā maka he luhi, me ke kino ʻaʻole palupalu, me ka, me ka lole ʻAluʻalu. ʻaluʻalu, and ua poina nā, nā kumu wāhine. Pono wau e pena koʻu maka, pehea, pono wau e mea. Kahi lauoho, ʻo kau pua, Kau pua, kau i ka pua he ma ka wikiō pepehiao. kēia. A, ʻo ia. Pono mākou e hoʻomaikaʻi. Pehea, numinumi paha ka lole i ka moe ʻia. E, e, e. E, e. Aloha ʻino. ʻAʻole e kūʻai ʻia ana kēia wikiō ma Blockbuster. No, ʻaʻole paha. ʻAʻole e hoʻola. ʻAʻole ʻoi nani, ʻaʻole pilikia. And mai, mai noi, a mai kelepona iā mākou makemake ʻoukou kēia ʻano hana. Hana ʻoukou. ʻAe, hoʻopaʻa wikiō na ʻoukou iho. E, ʻakaʻaka wale paha. ʻAkaʻaka, iā māua e, e hele mai ana i ke keʻena lekiō kēia ahiahi, haʻi mai ʻo Kahoʻokele iaʻu kēia ua kani wale kuʻu ʻaka i, i No ka mea, hiki iaʻu ke, ke hoʻomeamea ʻo, ʻo, he aha lā, mahuʻi i loko o koʻu lolo ke ʻano o kēia nanaina kakahiaka nui hola ʻehiku, aia ʻoukou e, e kū kāpulu nei ma kahi laina, kahi ʻano laina, me ka ʻiʻini e hoʻi, hoʻi koke aku a pūliki aku i kou wahi a uluna. A eia naʻe e hoʻopaʻa ana lākou i ka wikiō. ʻAno maikaʻi A ua ʻeu koke ʻoukou. E. ʻEā. E. Aloha nō hoʻi mākou i kēia ʻano hana. Mamake wau i kope o kēia wikiō. E. Eia kā, ʻaʻohe aʻu kīwī. ʻO ia kaʻu, ʻo ia kaʻu i ʻōlelo ai ma Hilo kēia kakahiaka. Kahi kope naʻu, E, e, paʻa e. kekahi iaʻu. E. No ka mea, aia ʻo Hanapau, kamaʻāina ʻoukou Oh, me mahalo. Hanapau ʻeā. ʻAe. Pehea kuʻu hoa ʻo Kalani Akana? Ua pakele ka manu. ʻAe. ʻIke wau kēlā wā kā, nānā ua. Ua, ua haʻalele ʻo ia kēia kakahiaka nui. He, he hana paha kāna ma kahi ʻē. ʻAe, ma ka ʻale pilikia. E ʻAle pilikia. Ua hoʻi mai ʻo Pila mai kēlā kūʻai lole o nā keʻu a wai, a wahi āna i laila hoʻi ʻo Kalani Akana. Whoop! Bust ʻia ʻoe. Ua ʻike ʻia kou maka. Hana pau, Puanani Wilhelm, Malia, Malia. Malia mele mai. E Malia mele Kuʻu poʻe mai hoa ma. Punahele hoʻi kēia, aia lākou e lele ana i ka ʻanuʻu. Kamaʻāina loa ʻo Lehua Vincent me kēia ʻano hana. Nui kona aloha i, i ka hoʻoikaika ʻia. Paʻi kiʻi wikiō, a hōʻike nā keiki, kāna hana ma ka wikiō. Nui kona aloha. So maʻa loa ʻo ia. Oh, maikaʻi, maikaʻi. Akā ua namu wau iā ia, iā Kauanoe kakahiaka. E nei, ʻo mākou nā kumu kamaʻāina ʻole paha me ke ʻano hana. Koho kekahi poʻe nani loa ma ka wikiō e hoihoi nā keiki. Ke ʻike lākou iā mākou ma ka wikiō, auē. Pehea ana ka hoihoi a ka poʻe kamaliʻi ʻO kēlā koʻu alakaʻi kumu ma ka wikiō, kēlā, kēlā kumu. Kēlā kumu e hana kāpulu nei. Pehea lā? Hiki iaʻu ke ʻōlelo e pili ana i ka māhele kolu. Oh, ʻae. ʻAe, ʻae, he aha lā ka hopena o kēia papahana? ʻAe. Ke kulu nei ka hou, ke piʻi aʻe nei ka welo o ke kino, ʻeā, i ka lele nui ʻana. Hoʻololi ʻia ana ka, ka mele, hoʻoikaika kino ma ka lipine, a laila, kani ka, nā mele mālie, a laila pono ʻoe e hoʻi hou a hoʻomaha kou mākala, hanu mai, hanu aku, e like me ke, nā mea i haku ʻia e Hale Kumu, moe wāwae pelu pākahi, moe a pela makani, hanu mai, hanu aku, kēlā ʻano pule. He aha ka huaʻōlelo no kēia māhele? Ka huaʻōlelo hou, ʻo ia nō ʻo hoʻomohalu. Hoʻomohalu mai. ʻAe. ʻAe, me ka manaʻo e, he aha lā e, e hōʻoluʻolu, e, e, he aha lā, ʻo ia paha, ʻae, hoʻomaha. Hoʻomaha. E hoʻomaha hou i ke kino. No ka mea, ua hele a ʻoʻoleʻa, ua hele a, he aha lā, paʻa paha nā mākala. So, kēia ka manawa e mōhala ai nā E ma loko o kēia māhele, aia kekahi mea, hoʻomaka ʻoe, a kū, kū ʻoe, a hele iho a noho i lalo ma ka papahele, a noho ma kou ʻelemu, a hana, ua kapa wau kēia hoʻoikaika kino ʻana, he pulele lehua. Eia lā ʻo ia ma ka papahele e hōʻike mai nei. Akā mea mai o lākou mā, he mea pule wāwae kēia. Pule wāwae. Me ka manaʻo e pule ana ʻoe me nā wāwae. ʻAe. E maopopo iā ʻoukou ka poʻe hoʻolohe ke ʻano o ka pule lima, ʻeā, paʻa nā lima, ʻeā. Ka poʻe ʻĪnia paha. ʻEā, ua kēia hana pule hoʻi, a pili nā kapuaʻi wāwae, ʻeā, ʻo ia ke ʻano. He hoihoi, pule wāwae, mahalo. A laila, pono ʻoe e kūnou iho a pili kou, kou lae paha i ka wāwae. A, ʻaʻole. Mahalo. ʻAe. Makaʻu wau ʻo. Hoʻomaha kou kino a huli ʻaoʻao ʻākau, mea hoʻolōʻihi kou mākala, kēlā ʻano. ʻAe. Ua kīkoʻo aku ke kino. ʻAe. ʻEā. Oh, maikaʻi kēlā ʻano. A laila, pau? ʻAe. A laila, he aha ka hana? Ke pau kēia, aia a pau, hoʻomaha. ʻAuʻau. Oh, mahalo. So, ʻaʻole. Hele i ka lua ʻauʻau. Kilihau. Holo. Kililau. Kēlā Kililau. keʻena kililau, ʻeā, Kililau. me ke kopa. Pololei. Me ke kāwele, ʻeā. A, akā maopopo iā ʻolua ka hana a, a māua ʻo Hanapau. Hele ma ke kaʻa. A i, a e hoʻoikaika hoʻi ka lima. E, e, e. Me kēlā ʻapo ʻana i ʻO ia nō. ka wahi paka pā. Akā no hoihoi. ʻEā. Me, a mea mai ʻo Hanapau iaʻu, Kahookele, ke hoʻi māua i Honolulu, pehea, mamake ʻoe e hele i ka hale hoʻoikaika kino ma Punahou? Ah. Oh. Uh-oh. Lala. Ua lohe ʻia kona leo. Tō hoa tēia. Mamake ʻoe e kamaʻilio pū me iaʻu. ʻAe. Aloha kāua e ka hoa. E. Kala mai iaʻu. ʻO wau. ʻO, ʻo, ʻo wau kēlā. Eia lā. ʻAe. Kala mai ua kani hewa. Hiki ke ʻōlelo pono, ʻaʻole maopopo iaʻu inā hiki ke lohe pono kou leo, akā hoʻāʻo ana wau. ʻAʻole hiki. ʻAe. ʻAe. ʻAʻole hiki iaʻu ke lohe iaʻu iho. A, kala mai. Pololei ʻoukou, aia wau ma kēlā mea hōʻikeʻike ʻana. E, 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 e. Ke hoʻāʻo nei wau e wehewehe i ka pule i kuʻu. Ua pae lohi ka mokulele. A mahalo no ke kūkākūkā ʻana mai. Oh, mahalo nui loa. E ka hoʻokele, pehea kēlā kakahiaka? E, e, e. Maikaʻi, ua maikaʻi nō. ʻAno mea. A ua makemake wau e ʻōlelo, ʻaʻole wau i maʻule. E, e. I ka manawa aʻu i hoʻāʻo ai. E, e, pololei. ʻAe. Pololei. Akā, ʻano hoihoi, ʻeā, kēia. ʻAe, pono nō, no ka mea hoihoi nā keiki i kēia ʻano. Akā, kēia kakahiaka, Plala, ua mea, ua kekahi o mākou, ʻo Namu, e pili ana i ka, ua ʻaʻole maikaʻi ka hola, akā ʻaʻole hiki ke alo aʻe. Ua mea, ʻo ia ka wā kūpono e hiki ke mālama kēlā wahi no mākou, ʻeā? Akā, ua, you know, maopopo iā ʻoe ka hana a Hale Kuamoʻo, ʻo pono ʻoe e kū ma ʻaneʻi, nānā ka wikiō, a pahu paʻi kiʻi wikiō, ʻōlelo me ka leo nui. E lā, a e hoka ana mākou i ka ʻike ʻole iā Kalani ma ia wikiō, e nā mea nā. Ia minamina. Hiki ke hoʻopaʻi hou i kekahi. E, e, e. So ua kākau mākou i nā māhele like ʻole o uh, kēia ʻano hana ma ka, ma ka pepa. And ua hahai nō hoʻi māua ʻo Pua Aliʻikamalu i kēia ʻano hana ma ke aniani. Leki, leki lākou e ka pepa ma ke aniani, a laila hahai nō hoʻi mākou. A pehea ʻoukou? A ua maikaʻi, ua maikaʻi. Maopopo iā ʻoe ka hana a kākou i nehinei, ua pono mākou e kākau nā māhele ʻekolu, ʻeā, hoʻomalō, hoʻoikaika kino, a me hoʻomōhalu. Akā ke kakahiaka, i ka wā aʻu i hele ma laila, ʻōlelo ʻo Kauanoe iaʻu, Pono ʻoe e kākau hoʻokahi māhele wale nō, ʻaʻole nā māhele ʻekolu. Kauanoe! Akā, ua paʻi. Pololei ʻo ia, kēlā ka mea, mea aʻu i lohe ai. E, ka ʻaʻole pilikia. ʻAe. Ua hoʻomau nō. ʻAe, nā ʻālapa, nā ʻālapa. E, nā ʻālapa, ʻo ia nō. Me nā piʻipiʻi me ka ʻī, me ka mahi, me ka palena. ʻAe, maiau ka hana ka hālau ʻāʻī. ʻAe, ʻo ia nō. ʻO ia hoʻi, a mea, Puakea. Eō, eia lā. He wahi noʻonoʻo koʻu. He maikaʻi i ke hiki mai ana kēlā makahiki hou a kēlā lā mea kaumaha o kākou. Kēlā lā hoʻomanaʻo. ʻAe. ʻEā. Inā hiki ke kono iā Lilikalā. ʻAe, e, ua manaʻo au he hana paha kāna ma laila, akā he kūpono paha kēlā ʻano mea ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, hiki. Inā kaʻawale ʻo ia. Inā kaʻawale. He manaʻo maikaʻi, ka lā ʻapōpō kelepona aku wau iā ia. Mau, a, mau Lāpule paha. ʻEā, ma Ianuali. Ka maopopo i, i ka, ka hanana o kēlā wā. ʻAe, ua pono paha e, e hoʻomaopopo i ka poʻe hoʻolohe ke kamaʻilio nei kāua e pili ana i kekahi papahana kākāʻōlelo, ʻeā? ʻO, ʻo ia hoʻi, ʻae. No ka mea, ʻaʻole paha maopopo iā lākou. A ma ka lā hea kēia? Ua hoʻopaʻa ʻoe i lā? A ka hopena pule hope loa i Ianuali. ʻEā, a ua paʻa ma ka Hale Aliʻi ʻo ʻIolani. A kēlā mea, Kanaʻina, hale o Kanaʻina, Oh, ʻeā, ma ka ʻaoʻao o ka Hale Aliʻi o ʻIolani. ʻEā, a laila, e mālama ana kākou i kekahi papahana ma lalo o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi a me kekahi poʻe kumu i hoihoi e hōʻike ana i ke ʻano o ka ke kākāʻōlelo, nā ʻano like ʻole, ʻeā? ʻAe. A he kūpono hoʻi ke komo ʻana mai o Lilikalā. Hiki ke noi, he kono hoʻi kēia inā ke hoʻolohe nei ʻoe e Lilikalā, mahuʻi ʻoe i kaʻu kelepona ʻana i ka lā ʻapōpō. Mai pūʻiwa. Pēlā. Ok. Well, mahalo iā ʻoukou. Mahalo hoʻi iā ʻoe. Kala mai ka hoʻohenehene. Akā, ʻo ia ka hana maʻamau ma ʻaneʻi. Inā ʻaʻole ʻoe makemake e hoʻohenehene ʻia, pono e lilo i hoa kipa, ʻeā? Pe, pēlā wale nō e pale aku ai. ʻO ia, ʻo ia. Eia lā. O mahalo ke kelepona. ʻAe. Eo, a. Hui hou kākou. Ea, aloha. Kala mai. Mau nō ka pilikia me ke kelepona, manaʻolana wau ua mōakāka kāna ʻōlelo ʻo Kalani Akana kēlā, he kumu kaiapuni a he punahele ʻo ia na kākou. A ʻo ia kā kākou i hoʻohenehene iho nei me ka ʻōlelo a ua ʻike ʻia ʻoe ma kahi ʻokoʻa. Eia lā. A ua hiki aku kākou i ka hopena o kēia hola, e ke hoa. Mahalo no kēia hui ʻana. ʻAe, mahalo iā ʻoe ke komo ʻana mai, ʻeā, me ka wehewehe ʻana mai i kēia papahana a ʻoukou. Kēia mau lā, mākaukau nā kumu kaiapuni e aʻo aku i kēia māhele hoʻoikaika kino. ʻAe, ʻae, ʻae. Ka hoʻomalō a me ka hoʻoikaika kino a me ka hoʻomohalu. ʻAe. Eia lā, ma ʻaneʻi paha kākou e wehewehe ai. Ka hoʻomaka wale kēia. Hiki ke aʻo pono ke paʻa ka wikiō, hiki ke hoʻolaha ʻia aku. Inā aia kekahi poʻe ma waho o kēia lekiō e hoʻolohe nei i nā mea, inā lohe wau kekahi poʻe kamaʻāina loa me ke ʻano hana, e kelepona paha aku ana wau iā lākou. ʻAe, a kono iā lākou. ʻAe, ʻae, mahalo. O mahalo iā ʻoukou ka poʻe hoʻolohe, a e hoʻi mai ana i kēia Lāpule aʻe. E maikaʻi ka lā hoʻomaikaʻi. Eō. ʻAe, ka lā pelehū. ʻAe, ka lā ʻai pelehū. A hui hou kākou. Aloha. Aloha.